ғылыми мынау элита, олар біреу профессор болып, біреу тағы да басқа да ғылыми атақ. Осындай міне осы осындайлықтан енді амал жоқ. Сол кішкене осы қоғамдың арасында ойы бар жігіттер жиналып антигиптил тобын құрып, міне солардың бір мүшелерінің біреуімін. Бүгінгі шығып тұрған себебім кішкене болсын осы халыққа, қоғамға септігім тиеме деген дүние ой. Кішкене бір адамға болсын ой солам ба деген ниетпен шығып отырмын. Анау депутаттарға да мүмкін арасында біреуіне біреуіне болмаса, біреу болмаса біреу естір деген дүние. Мұсабаевқа айта беріңіз, айтамын, құлағым сізде. Мен енді мынау Талғат Мұсабаевқа жаңағы айтқан сөзімді дәлелдеу үшін міне мына текстте Талғат Мұсабаевтың антигиптің жаңағы зияндығын айтқан. Сөйте тұрып ол азамат, ол мемлекеттік шенеунік қайшы келеді және сіздің әрекеттеріңіз қазір ауру дейді, заңсыз дейді. Ал сонда оны қалай түсінеміз? Мен сізді мынау өзі айтып тұрған сөзге біз қайша керісінше біз ол кісіге қолдау көрсетіп, ал қолдау көрсетіп отырған азамат біздерді ол азамат сырқат дейді. Иә, міне ол міне мына жігіттеріне қолдау көрсетіп реклама жасап. Шоқ, шоқ, шоқ. Ал thank you.